Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir, foila cúrut aijjar hóboror surkí. UN or hás numaindar sóforor uore híbar ahéri riport. Naisafurut main furi mara giyé dé hítarar femili ókkolor hélaf zulumi karwai gorér hókumote. Maa bata atongwadi dhayor hókkot zuban norom gorí aiccé dórmo adde kalcaror ministar. Bidecor hóboror surkí. Folostin West Bankor hoijjat tinzon Israeli hálak ói gáil óiye aró ekzon. Ze honó hotát Kotoror hákimiyótore izzot gorá foribó hoiyé Cék Tamime. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Bormar insáni hókkor babote UN or hás numainda Mis Yanghee Lee Bormar insáni hókkor hálotore dhákottu saibólla 12 dinna sóforot aiccé dé híbar ahéri riport niyolaiyé. Riport mutafek híbiye ebarot hókumotor torfóttu fura sáñt nofa. Hókumotor dhaidor zimmadar ókkollói dola óiye dé héçe military commander in chief lói uddúa defa, górgua ham ókkol, taallukat, dórmo adde rosomor ministar ókkolor numainda ókkollói dola óibar mouka node buliyó hoiyé. Arkanor babote hoiyé dé héçe bútore Kofi Annan Komisonor mocorare hókumote hamot anédde lot faiyé. Cóupiyu IDP ókkolore dubara bocóti gorádde héçe Mok adde kemme ókkol asé, Rohingya ókkol nái buli hoiyé. Mis Yanghee Lee r ebaror sóforot kemmengor numainda ókkollói dola ói faijjé, lekin Rohingyar numainda ókkollói dola ói nofare. Tin dinolla niyolail dé begór manúic hítarattú ehón begór maincór kemot 6 bosór fura zargói buliyó hoiyé. Agor hálot lói tulona goillé Rohingya ókkolor hálot aró bicí hóraf óigiyé goi dé híyan lot faiyé buli hoiyé. Military adde amon fous ókkole hók mari gorér, ar héndilla Rohingyar somajor bútore afosot hoijja ódde asé buliyó icára goijjé. Butidhongor ziyólot Rohingya ókkolore bekanuni gereftari, bortau, elzam, nalicor hotá hoi ze kodi ókkol honó kanuni nomaindigi sára moddima baade lot faiyé, ar nabalok hodi ókkoló asé buli hoiyé. Ahérittu Arkanor cánti, insáni hókkor héfazot, lorasorar azadi, bocótir amon aníbolla aró ehlas, imandari adde asórwala meénnot gorá foribó buli hoi mocora diyé. Ar militarir ottiyacarir tuhumot ókkolore kanuni hísab kitab gorá foribó buliyó hoiyé. Bormar atongwadi thuoror dhái Maa Bata hoóde koumiyoti thuor ókkolor uore kanuni pabondi lagai baade yó híinore tará forba nogorí Keyin estetot fítino sainbord tulédde híyanot buzábuzi sáñte mamala goríbolla dórmo adde kalcaror ministare hoiyé. Keyin estetor hókumote yó Maa Batar dhaáiye sainbord tará nize baze lamai félaibó dé híyanor entezar gorór buli hoiyé. Maa Bata atongwadir dhaáiyor sainbord ókkol e macór 15 tarikot lamai félaibar ahéri tarik mutayen goillé yó Maa Batar dhaáiye híinore nomani Keyin estetor hoyek zagat furan sainbord lamai félai nuwa sainbord tuillé dé dahá giyé. Hítara hotá nomanedde híyanor bodolat hókumot yá kanuni thuoror dhaáiyor torfóttu honó uzan lorasora gorédde dahá nozar. Mongdor Naisafurut gelde 15 tarikká zobinot gañraiya main bum fúñçi mara giyíl de hítarar femilittu 12 zon maincóre dóri noiya elzamor uore adamai gorí hókumote moddima banibar kucíc gorédde zana giyé. Ze hádesaganot tin zon ailla mara zai aró bout zon duk fai. Dóra háiye de héçe bútore ek nombor Zaid Hosen bin Abdul Cukkur, dui nombor Abul Bocor bin Muhammod Husein, tin nombor Forizulla bin Nur Alom, sair nombor Futuya bin Ferang, fañs nombor Muhammod Salam bin Fokir Ahmod, só nombor Cómcu bin Muhammod Husein, hát nombor Abdul Ali bin Zormuluk, añctho nombor Abdur Rohman bin Zormuluk, no nombor Halabada bin Muhammod Siddik, 10 nombor Iman Husein bin Cómcu, 11 nombor Arfat bin Nuru adde arekzon 10 bosóijja gura fua asé buli farattu hoiyé. Bidecór hóbor. Folostinor West Bankot Yuhudir kobza goijjá elaka ekkánot súri maramari ói tin zon Israeli mara zai ar ekzon gáil óiye. Hítarallói mukabela goróiya ekzon guli hái mara giyé. Mukabela goróiya híba ekzon Folostini buli Israeli rediyottu hoiyé, zibá 19 bosóijja Ramlar dhákor hóbor faijjá. Al Aksa mosjidot dinbór fulic adde hórtal goróiyar mazé maramari soli baade hádesa yián óiye dé buli Folostinir torfóttu hoiyé. Arob decór anbonoré hoóahoóir zoriya hál goríbolla toiyar asé buli Kotóri amir Cék Tamime hoiyé. Lekin ze honó hotá solailé Kotoror hákimiyotoré súi nofaribóu hoói corot lagaiyé. Arob decót anbon foida óiye lóti híbar foóila thibir boyan gelde hailla diyé. Ar Kuwait, US, Turki adde Jamaniye waseta boni mamala sáfayi goríbolla saádde híanor cúkuriya adai goijjé. Híbar boyanot hás gorí Turkire cúkuriya goijjé, ze niki Kotoror buniyadi hájot ókkol zoldi fura goijjé buli hoiyé. Kotoror hélaf lagaiyé dé elzam hín bebuniyad elzam buli hoói inkar gorí Kotoror nozorot atonkwadi ekkán jurum buli hoiyé. Ar Vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.